Kidamtang jangmi po chiklo ni phaing korai hinia ni ke kaduka veta chinilo. Bangsor ni aphan lake karbing longarat doan stame ningdo ta hai. Athe hala bangsor ni lake inut ningkan krehini arta kijum hek akar bipi. Karitang Sumila Ronghangpi aphan rohalong luke chari pen ke dun bom ahem tun atum pen apran armud pen meke kaichok aranilo. Birta kilong tengpen karidang Sumila Ronghangpi aphan hema sayamo ki paklem chot kalisi hema hempu atum pen chulang rem bomsi osu kachupathe thuan apor nang leroklo la sojok Sumila Ronghangpi aphan bangke hema longamat ki thitang mate mi ki chutang bangar pumsi long ponno bangso hut hema long ki do lake hema hempu prakash chandra bor thakur lapen asupo anchotsi hem ki dosi thek ponnong lo Bangso Puthake retired lip ahut kilong tengpen Assam State Commission for Protection of Child Rights ASC PCR hinpen ningkan kalitang Sumila Ronghangpi kithitang abangke joy pen cholangrem bomsi oso chopathe detlo laso pen ang thek mate evidence doan ki patu jia phansi Sumila Ronghangpi aphan apran armud det amat me kai choklo laso jok adai ki do Prakash Chandra Bor Thakur pen asupo Nayan Jyoti Bor Thakur aphan Raikom Saikhia tum nep ingnang poncheklo. Bonta piniarni an langdam ru protangte kalitang Sumila Ronghangpi aphan apran armud pen me ki kaichok penabangke ningkan pho an plengtanglo. Bonta adai ki do Prakash Chandra Bor Thakur pen asupo Nayan Jyoti Bor Thakur bang thangnar akangsai ki pasodak avilang. Ahok ningkan krehini karitang Sumila Ronghangpi aphan apong cholangrem pen oso kachupathe thua por anabangke apran armud pen mi ke kaichok alama bangke Assam angkangchot kalisi det piadanglong anta patihunut anpinlu Assam chot kali lapen karbia khe chot kali si det piadanglong akhe tinatum along stame justice for Sumila Ronghangpi pusi abang putin stame hangjo hanghailo bonta piniani anta kisungge phovek Kalitang Sumila Ronghangpi apia po tumaphan ahok pet akangsai matsi pithek thedetla Karbing no Thomas Council pen kirap palichom na pen Kalitang Sumila Ronghangpi amen pen schooling pudam lok pen anparke thangnar akangsai matsi thek ponong ledet asonno bonta kisung ke phovek ausopi apia po tumabangke nisupia prandam juyapot adai ki do tumaphan kumantu si arona tengpen adai enpon popusi chonghong dingsi thek ponlong lo News Report, Karbing Long Life.